Amaguma wawo ngibhala nqosha senzwa masibulele ngokuba kodadapha silicama ku radio siyabulela ngalomzuzu sipawona tata silapha eCubusi okwesibini sasizile siza ukuqala uvula isivivane ngoku sivuliwe isivivane siyaqhuba siyaphambili kuthiwa kwenziwa ulibo namhlanje sicela ke tata uthi qabaqaba nje ngamafutshane ukuba lo msebenzi ngumsebenzi mni ithini imbono yakho ngomsebenzi nempumelelo yawo. Masicamagushe baho Amako isintu esiphila sona siyawahlula amaxesha onyaka. Kube kwixesha lokuqala konyaka phaya koSeptember ukuthwasa kwehlobo, kube kwixesha lokulunga kwezinto esiziphathelwe ngumhlaba emva kokuba besiyile, ibe leli xesha ke lokuvulwa kolibo. Ulibo ke kukutya okutsha okuye kulunge izilimo ezithile, kutyiwe ke ezo zinto zifana nombona omtsha, amaceba, imithwane, yonke loo nto. Zenzelwa kule ndawo ke njengendawo eyakhethwayo kwisinqe salentaba yaseNkobongo, kuba sikhumbula iqhawe lomntu omtsha esasinaye umnomzana uNgqisha uMzondi. Sanikwa ke esisiza ukuba mayibe indawo yonqulo kuthi njengasendulo. Besilapha ke kungekho nto iphoxekileyo, sizovula ulibo njengabantu abavunyiweyo ngumhlaba emva kokuba besiwuphethule kwagciniswa imbewu kulo. Yeza ngendyebo ke safumana konke okube sizonikela ngako apha. Pha endulo ke ubani nobani bengasuke angene emasimini kuba kulungile. Ikomkhulu beliqweba abantu kuzovulwa ulibo emasimini esivivaneni. Ngoko kwakudala kwakusuwiswa inkunzi emnyama engarhintyelwanga, engahlatywanga, ijijwe intamo. Seyinto esishiyeke kumaSwazi namaZulu leyo. Bekuswanywa ngeli xesha phambi kokuba kube kuzawunikelwa ngazo zonke izilimo. Abantu ebebeshwama kule nkomo ibiba ziinkosi neenkulu kumakwazo, bonke abantu abanelungelo ngokuvela esizalweni nomafungwashe bakhokela isizwe kuloo mcimbi wokutyiwa kwaloo nkunzi yenkomo, yayanyaniswe nale minikelo yeziqhamo nayo yonke into esiyilimileyo. Ngelamkiliso ndanelisekile inkqubo esize ngayo apha kuba thina singabantu bentlambuluko. Asizanga apha sikrokrelana, silele emzini waseMangqongweni kwaba undude kwavuselelwana. Akho mntu simkrokrela uba uza apha nomoya ongendawo, nomoya okungahlambuluki, nomoya ongaziphathi kakuhle. Yonke ke siyenze apha siyenza kungekho mntu othi mhlawumbi ayilunganga. Ilungile, iphelele, inobunyulu, inemvisiswano. Ndiyacamagusha. Tata siyabulela kakhulu ngolibo. Ndicela nje ukhe uphosa amazwi amabini ngecala lenkciyo ke. Ngoba ke konke okusenziwa qho kusizwa kwesivivane ukhokeliswa abantwana abangazange bombatha. Camakuba. Imfundiso, ingqeqesho nemontlalo yabantu bakudala, imontlalo kantu ibiyinto ekhuthaza ukuziphatha kakuhle. Zonke izinto zenzeke ngexesha lazo ngendlela efanelekileyo. Phakathi ke kwezo zinto singaqala apha emakhwenkweni. Amakhwenkwe ahlambulukileyo angenamizimba ingcoliswe kukuntyumpa-ntyumpeka ngokulala nabantu besinyisini, ebeba luncedo selumntu amehlo etyofu-tyofu indumbisane. Abubambe ubuntu bobudoda benkwenkwe azityikile ngako kule nyama yolwaluso. Kutsho kuphela indumbisane. Iyinto leyo esinikwe lithuku lemvelo. Asinasikolo thina sike sawuhlala kuso, asina ndawo zophando zifana nelaboratory ethi kwenzeka ntoni kule nyama yokwaluka yenkwenkwe xa ingekalali nomntu obhinqileyo. Kodwa siyayazi uba iliyeza emntwini okhathazwa yindumbisane. Bese banjalo ke nentombi
zenkciyo. Intombi zenkciyo bezikhuthazwa ukuba mazikhule njengabantu abatsha, kodwa kukho umhlaba ongekhe wafikelelwa, isibaya sikatata. Kumhlaba lona ke ubuhlonitshwa ngokuba intombi inxiba inkciyo ukuze noba idibene nomfana otyhudisayo angaphatheki kakuhle inkciyo, kude kuthi mhlawumbi nokuba ebekweliphi izinga nomgangatho wokumelwa bubudoda bongxamelo uyofika apha afuna uya khona, la maso ajinga kule nkciyo awuthibaze lo moya kuse kungakwange kwenzeke nto. Ezo ntombi ke zenkciyo beziliyeza esizweni, kuba bekuthi ngexesha lokuba umhlaba ungasiniki into, bekuthi ngexesha lokuba indalo ingasabeli, kukhutshwe aba bantwana. Elo umntwana anikwe iintlwayelo zekhaya, angene esangweni elilala inkomo zakokwabo, ayotsiba emazantsi, angaphinda nyeke aye komkhulu, kwenziwe isiko lenqoloqo, apho ke ngoku zijikeleze emasimini ziwuhambeleze umhlaba. Imizimba yazo ezintombi isenomthwebe bawo buntombi, laa nto kuthiwa ngumhlumba, ubonakalisa uba intombi ayikaphulukani nobuntu bayo, ayimilanga bumama, iseyintombi nto. Kweza ngoma bazenzayo bephethe amayeza asuka kwelo xhwele kuhanjwa kulo lelo komkhulu, zijikeleze phaya kungekho nomntu onemvume yokulwa njengezintombi ziphethe intswazi, zimpethe umntu obonwa emasimini. Ubuzeke bezintombi bebubangela ukuba umhlaba usiphendule, kuba kuzokhala abantu abanyulu. Batsho abantu ke ngoku noba kugxothwa iminyika emasimini, nokuba sisihlava, nokuba mhlawumbi kukungachumi kwemihlaba, itsho yonke le nto iphethuke, kuba kuze indalo iyabeva abantu xa behlambulukile, begcine ubunyulu babo, bekhatshwa lidindala lakomkhulu. Asikwazi ke ngoku ungawothula umnqwazi kubantwana bethu. Kwilizwe elilahleke ngoku sikhoyo, sinabantwana ofika beqamele ngamabhiya bebethi ivotsho kwiindawo ezingasikelelekanga, kodwa kubekho abantwana bathi bazikhethele bathina sifuna ukuhlolwa ukuze ngobu buntombi bethu sikwazi ukuchaphazela indalo. Indalo ayiqali ngentombi zenqoloqo. Abantwana bezingqobo ngabantwana bendalo, banezinto abazivayo, amawele ngabantu abalulanyelwa indalo. Aba bantwana ngobugcina ubunjeya babo bengaphithikezwanga zingekaveli inkomo. So balulutho, ngaba bakhokela isizwe, bawunyathela umhlaba uvume, ngabo abankonkozi sivaneni belandela abantwana abaqajwe kwangumoya kwizibeleko ababephume kuzo. Sithi sinyuka ke ngoku isizwe, sinyuke abantu benhlambuluko sebekhokele. Zezinto ke ngoku ndincoma ubuhle bazo ukuba akukho nto sithi ilabalabile. Sinomama bangonomehlo, aba bantwana bathenjiwe, aba bantwana bayile nto bathi bayiyo. Amako masibulele ke tata.